Nini dukan rok tini swnamwi bahai ma tongkha? Surate durba kisa bwkha srang tongkha. Bahai rok khwna rok ni simi? Khan simi khai bwrwi da phano na bura da phano simi ata. Acha, nini dukano khe nwng tam tam phalnai hinwi uansukha? Ang dukano phalnai, ang phalnai je nangma mano. Je nangmani mano? Bwrwi bade. Oh, tei joto mano? Tei joto mano. Chwla paina khe chwla phano pai mano. Oh. Chwla paina khe yang chwla khe ma tong iko. Khe tei kung tu tongsa. Ha? Mane baksa to dol hinwi phano khunju kina rok phano sapai hino, tei rok mano rok no hinwi. Hinkhe abono Abo wngkha side paisa ta. Side pai phano nwng to kaisa dukan malik bwle. Hinkhe nwng dukan malik nwng kaisa wngkuk khaina nangnai bwle, mane bongno, mane customer rokno wngkukna bagwi. Abono nwng bahai rok uansuk tong ta, tam rok sana hinwi. Oh, bong ba kisa tongo extra. Abo ki kaba kisa risk ni bepar wng sinai ta. Oh. Hinkhe nini dukan rok chwng nai nai le sibon ta. Nai nai gani. Mo khai bini dukan pho, yango tongo chini dol Siba, yango tongo Ongsu, yango tongo chini tam sanai MLA. Go naidi. Jotono manthokgo bini dukano, go twk rok, tam tongkho. Twk bokhorok rok, amtwi rok.